Previously on Imali. Guess what? Uguy. Ubani insizwa? Yebo. Insizwa wodwa? Yes. Abanikeza amafoni. Hayibo. Hayi ke ma 6 sibuyele emuva uguy akasekho. Imali besiyifihlile le. Mase usuthatha imali sayivula phela. Imali yamaphela. Bazovela ifoni khona sikuthembe kanjani thina? Sikuthembe kanjani? Ah, nathi na usheshe manje. Eh wena wenza inkani. Yini ubone bani? Ubone mama wakho. Lenye out le ngicela ukuthi ngiyifonise jikijiki mangithi ngiyabhaya la emakhuleni mangishaye mangithi ngiyayibheka ishaye khona la le. Aniyazi mina ngikhona ukugijima. Covela ifoni. Awu nabo abuye ngani bacovela ifoni mos wena. Kumele siyihayise la ile fast fast yabo. Sazi ukuthi yamasha phela my day number 3 ka why kumele imashe sibaya. Hey mash man hey bhekani ne. Machani la. Ngafile. Wena ngathi unesikhathi sokudlala mani ungimoshela isikhathi bheka ngiyosenda intwana yami la. File izolanda le mpahla. Sure, yenze sure ukuthi yonke i-total ihlangene grand. Ah, mina ngitshela ukuthi bakubamba wonke safe inkunzi. Bafethu. Babamba usolo kala mfethu. Bacovele imali. Sasolo. Zikenzeni msunazo lezi ziva. Imali bafethu. Imali. Umhlaba wami. Blind hunters. When they pull up all the niggas and green. Hey baba, make fast boy now. Me for smoothie ya. Ba foko boy. Eh man friend. Yo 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 yo. Yeah, futhi lovers. Lovers. Yeah. Oh, yeah, ngiyamqavu lovers feel. Mafele futhi uthi ungibeke phela. Ah feel, ah feel akhuleke ithi cofa maswidi. Make fast baba. Ah siya uthama siya siya siya. Cause it don't get easier whenever she's here. Everybody want a piece of her. I'm never the first. Oh no, I'm never the first. And it hurts. Huh. Your mom's really rare. Your mom's never there. Your mom buys me clothes, but your mom's always bare. I mean, your mom is everywhere, but your mom's never here. Your mom cares a lot, yet your mom doesn't care. I'm trying to get these checks, but I ain't seen a single cent. My luck frowns upon me when I try to raise the bets. I mean, what's the point of this? Can't even take your mom to prom because she's playing hard to get. She's hard to get. Yabona kumina. Kodwa kunebhaxa la. Yabona la. Oh, there. Showcase. Yiko lapha file. Sure ngisho. Hey, man la no wembe noma ikhozinyana yini. Awa, ma-popcorn phela letho le. Mamish. Hayi. Eh bafethu nambona ukuthi uthunanda manje. Eh wenzani kanti loyo lapha? Hey. Ngeke ukuthi ukhulume manje. Eh baba ngishaya ngesikhathi la. Stopha le manje. Eh baba, eh Mfethu. Awe. Afethu nekren. Wena ngiyayazi aveta mamela. Alisafuna ukubhama snotice. Ah lo usithi asivikele kabi yethu ngicela ukuthi sizohlophola. Upenyana. Ufunani manje la? Ah ufuna lo mjita kuthiwa ulapha sangimazi kwalapha silo. Ayasitawuza. Into anokwenzeka amasiko. Uyabona? Na. Manje ngithini ukuyisikole? Sikhamba kanjani? Iwe la siyami. Ba mama. Sangiboni. School boy. Nja yami, ukren. Sikhamba kanjani? Anayo lokutshela ngayo uyabona. Ya inja yami. Ntwana lo ntwana umakoti ntwana. Ntwana umshiki kre. Ntwana ngathola ngithanda ukukhoma wena. Hayi kanje. Baba siphumendele, izwa siphumendele yabo. Shikumaya, bengithi ngizawuya thona mhlawumbe ngimjisele emakuleni. Yabo uthe uthi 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 sure. Ngidala futhi ngika direction. Yabo. Afela ubana masifika ngale yonke direction wrong, ngoba my sister ngale ukuthi khona laba singayithola laba sahlala ngayo hlala ngayo. Thola. So manje sibala ngimazi ukuthi umjise phela njengoba ngika direction yabo ungikholisile ukuthi ebaba lethe nemali. Yebo. Uthi phela manje ngangihafisa. Iploma mvaka ngithethe. Sibalankeni ebaba phela ngafika kule kasi lakho. Ngihlome kanjani? Osinjani? Siyena. Siye. Yeah. Awuringi ngosolo. Yena loya ngimazi bali sola esibali phela ngiyafika Mara ngathi ngaye. akusuki. Hayi uthola kuye. Ma, umnyama. Lo wakho lo. Umnyama sibali umuntu wakhona. Hayi ngiyakutshela. Undo 7 wakho. And bese bali khona le mali. Akusana Mara ungasabi phela sobani. Ikhona ngoba kushisanayo sithola sithola. Ah so balance. Ngamani? Njayami. Ah lesayishera njayami. Shera. Iwasayishera njayami. Phela ngibonile idobha njayami so at least ungisherele nyana kawu yabo ngithi nami ukuncenga kawu mfethu. Uyazi? Yes, sesimalini wena le. Ma lalela nta. Ngiyayiqaba lento no. Yona le. Yankayi. Thathe. Yonke. Yonke. Ah ngiyabonga njayami. Ah wena mfethu. Hayi xolo. Oh dankie njayami. Eksek. Wala. Hey mara mntana lo. Eksek wala ma. Eh baba. Kanti kuvayani ngawo ntanga? Sure. Umnandi. Eh? Hayi mnandi nje yami. Ekuse lalela. Kasi lakho li corrupt ntanga. And that's why ngingathanda ukuzwakala kaye. Uyabo? Kuyenzakalini kanti? Mangithi ngidlula kada bafuna ukungishaya ngescheme semali. Ayi nawe uyathanda ukudisturbance ebhizinisi. Ntwana, hey. Dedela bocheri. Mangifika lapha bafike balahla imali phansi. Mabalahla imali phansi ngiyayibutha qhamuka omunye umjida, mayiqhamuka esayidini umjida kanjalo, ngitshela ukuthi imali asiyishare. Ubani loyo? Omunye umjida ufaka isigqoko esimnyama ese-uzi so unentshwebe nje, intshwebe yakhe ngathi ayiphelelanga kahle. Mara ubuye wathi faka formal nyana. Ayi angimazi. La ekasi la. Kayiye ikasi lakho bethu, nguwe wazi bani balana mina ngizobaze lapho. Hayi. Ngiyaqala ukuyizwa ngizwa ngayo leyo. Hayi mara ngoba abayibambanga seyidedele kanje ntanga sombona ngenye ilanga ngathola. Ngelinye ilanga. Ya soyibona ngenye ilanga. Otherwise, yeah, otherwise kuvayani. Hayi. Yini kanti esefonini kangaka? Nawe ukho serious nge-life boy. Sabi. Esivayo hayi. Alifike kancane la uye. Yabasi sibali. Manje Isikhathi esibi. Ya mama. Mamazi manje uyabona nawe uba ibhora ishayile ngawe yazi. Mama manje ngicela mama nawe ungifake endaweni siyahamba indlela yokuphila mama. So mama ndiyancane mama. So ithini mama Ngiyamthatha. Mama mana kukoniphe ihadi mama. Ngize ngibone uba lawe uyancane ncane. So mama uyava Ngiyalapha ezansi. ezantsi. Ekuseni. Oh unyaka semoto. Okay. Mama bendisaya kuba amajita sayo ndiphinde ukubona sexesheni. Okay. Bye. Akangiqhele kabi kanti amasiko wenza. Ungiphela kabi lo. Basina wana sasa ngizona mama mafika lapha shaya. Sawona my lady. Njani? Siyaphila. Unama angicela ama last number wakho uthi emalini last number. Oh, icala ka ko 20. Oh 20 ne. Okay, ngizocela ye 40. Ikhulu yakhona. All right. Yeah. Khambani ngale ntwana. It's been 2 days and 2 days no respond. Hayi, umuntu ngathi inhleke ngathi umuntu waba soft man. Hayi. Eish, ngathi funa yakhala. Hello. Wena son. Khambani ngawo. Hey big man. Eish, big man, I'm sorry man. I've been trying to call you and you don't pick up your phone. Big man, I'm sorry. You don't update me or anything. Eish, big man, I'm sorry. I was in no position for my phone for the past 2 days. I'm sorry, big man. Hey man, fuck your sorry, man. I want you back here now. Eish, big man, there's been a slight problem. Okay, it so happens that I lost the package. Anizo, come again? Yes, big man. They came back and robbed me after the deal. What? And I was looking for them. I thought maybe I would find them, but they are nowhere to be found. Wait. So you are telling me that Stanza came back and nganibamba inkunzi futhi kulama phone? Ay man, ayenzi sense lento lena man. Cares a lot, yet your nom doesn't care. I'm trying to get these checks, but I ain't seen a single cent. My luck frowns upon me when I try to raise the bets. I mean, what's the point of this? Can't even take your nom to prom because she's playing hard to get. She's hard to get.